Na ureueng nyang kok hék teumeunoe. Geukomentar teuntang peungajian, teuntang kitab. Nyan gobnyan bèk ilèe tapeugah kitab Arab, meujawoe nyang hana baréh tajok han jeuet geubaca. Ka geujak komentar teuntang huköm. Kareuna hana cocok ngon pikeran gobnyan, hana sisuai ngon uheut gobnyan, hana sisuai ngon nafsu gobnyan, hana sisuai ngon ulèe gobnyan, meupeugah teusalah. Jadi, watèe tajok kitab, pokoknya bèk ilèe tapeugah meuseu kitab Arab nyang hana baréh. Meujawoe mantong tajok, tabaca, han jeuet geubaca. Nyoe pat teungku ci neubaca, peue salah lôn, peue salah meutuléh, atawa salah lôn baca. Nyan pih han jeuet geuh. Ata tabaca tanyoe tapeugah nyan pih han geupatéh. Jadi, hana peureulèe dak peureumeun hék mantong ngon ureueng-ureueng meunan. Beh batré-batré, beh pakèt-pakèt, hana faedah. Ya, jinoe meunoe, gobnyan geubeuet meu-Iqra nam hana tamat. Geubeudôh geujak duek teuk keu dewan juri geujak nilai Muammar beuet. Teuibeuet lé Muammar qiraah tujoh, teuha haba geupeugah nyang salah mandum. Kon salah ibeuet Muammar, juri bangai. Jadi tanyoe bèk meunan. Ya, meunyoe peureulèe jak u dayah, atau na teungku-teungku, teubeuet tajak u dayah, bak-bak keudè, taduek tapeutô, tatanyong. Nyang meunoe kiban teungku. Jadi bèk taratoh nyang kon-kon inan, hana göt lagèe nyan.